Iya. Nah, lagi nah, pungut. Yang disawer siapa? Ribet lah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dari di atas papan yang pernah makan di karpet. Siapa ini saudara di depan? Memang laki baru nyampe. Tahu maksud dan tujuannya. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan mantan kau ini yang cantik jelita, kagak nanti yang mesti bertemu datang kembali. Lantaran siapa? Pak Pungki. Pak Pungki. Iya. Bang, ikan gabus, ikan rawe diburu desa banyak pani. Bagus lu bertanya, Pak Pungki diburu Yasin ada tiga. Waduh, ada tiga. Ada tiga. Bang, katanya Pak Pungki ada tiga, menang apa Bang? Ada berapa? Satu. Hei, calon pengantin laki mah tahun itu tiap malam minggu doang. Emang ada Bang? Hei, no. Di samping kampus Mercubuana ada Pungki 60 tahun kalau ada. Bukan. Pok Pungki yang masih muda. Di belakang di komplek perumahan Interkon ada Pungki baru aja lulus SD. Pok Pungki sekarang jadi pengantin. Jadi pengantin. Iya. Pepaya muda matang warnanya habis dimakan kupas kulitnya. Kalau enak abang mencari Pok Pungki namanya coba disebut siapa nama orang tuanya. Oh, nama orang tuanya. Nah, iya. Bang jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa membeli kuni. Kalau bukan lantaran nih Bapak Yamin Beni. Nah, kalau Bapak almarhum Yamin Beni emang di sini tempat. Jadi kita bareng Bang. Iya. Bener Bang, kata Bang. Kita masuk Bang. Enak aja lo masuk aja. Makan lo. Kembang putih, kembang taman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati Pok Pungki di dalam belum bertenang kalau boleh syarat buat dirinya. Oh, jadi pakai syarat Bang. Bang, bikin sabit dari kelapa. Pisang emas mahar harganya. Coba abang sebut minta apa? No, besok emas buat maharnya. Waduh, pakai orang bobo emas. Orang sini malah gila harta. Jadi masuk sama orang sini Bang, ada jalan baru di aspal, jalan bikin kudu hati-hati. Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Waduh. Iya, gimana? Di sini orang Betawi tahunya 30 juz khatam tiap hari. Waduh. Bang, ini persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Lepeh ini gaya. Gimana Bang? Siap. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Benar. Kalau emang itu persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada di mal mendingan pulang. Semua. Lu udah apa? Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Iya. Jangan kata nganter, gua juga kagak sanggup. Emang kagak ada yang lain apa? Lu enggak yang lain. Iya. Orang sini mah gampang, Bang. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Maksudnya? Orang lain nyari mantu nggak pada kata. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Nah, Pertama, sembahyang. Iya. Ini kontrakan. Iya. Jangan khawatir. Bang Rizky di rumahnya ada 17,5 pintu. Lalu pakai setengah-setengah. Yang adanya apaan? Kandang ayam. Enak nggak ada lagi yang lain? Kepekan orang kadang-kadang nih. Tahu gede pakai kandang ayam. Emang ada lagi yang lain? Kuda lumping datang gerak ke depan mata cari menantu. Pasang kuping lo gerak-gerak. Nih, nungguin dulu kuping punya balak pintu. Oh, mesti nungguin balak pintu. Balak pintu. Kalau pintu begani yang mesti guruin. Lo pengen tahu? Iya. Bang, kasih tahu yang palang pintu. Emang bulan ruah jangan dihitung. Kalau ngaji kudu pelan-pelan. Aye malu sama arwah Bang Pitung kalau belum bisa ngaji sama main pukulan. Musrik, mana musrik? Belakangnya ada angin kenceng. Kesima, eta. Cuman segitu. Ada lu. Aku juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurusnya bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus, banget abang punya palang pintu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Maksudnya? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Kasih unjuk. Bang, maju bang. Hei. Ini yang maju. Mau kata lu. Hei, pentul korek lu aja kemari-mari. Ngapain lu? Gue cuman kunci mau ngelawan gua. Waduh. Emang bukan cebong anak sembarangan. Ini kira dia, abang ngomong jangan sembarangan. Ntar gigi lu gua kena gaya. Cakep. Galak banget kecil-kecil. Galak banget lu kecil-kecil. Abang gua pengen masuk. Oh, jadi pengen masuk. Emang lu siapa kepengen masuk? Emang jalan-jalan bawa lilin. Maksudnya? Beli cabai-cabai keriting. Dan semua yang kenalin pacarnya Ayu Ting Ting. Ngaku-ngaku pacar Ayu Ting Ting kali Ting Ting mau sama bocah kecil. Emang mau kayu jangan dibanting. Bunyi berisik anak abang. Maksudnya? Jangan kayu Ting Ting. Yang berisik anak gua. Mantan lu banyak amat cakep-cakep. Emang dia loh. Apa lu? Jomblo. Gua pites lu. Tapi jomblo banyak. Lah iya kak jomblo kan cewek banyak. Lu kan udah diputusin. Lu sini ya kartu lu. Gua pengen lihat. Lu. Jadi bener kepengen masuk. Bilang sama Tuan Raja. Apa ngomongnya? Apaan? Ngapa lu? Kalau masuk kemari kudu saweran yang banyak. Aja. Pengantin di sini harus kudu saweran biar banyak. Lakuin. Wah, lu Lanjut. lanjut. Ada kain di atas besi, itu kain punya perempuan. Sekarang nggak usah banyak basa-basi, coba tunjukin lu punya kemampuan. Kasih unjuk. Kasih unjuk. Coba aku pengen lihat. Musik. Kantong mana? Lu kagak punya kantong. Jurus dulu baru. Kecep banget. Jurus dulu. Dulu saya Nip, tajem Nip. Gua jurus dulu. Tuh merah tuh Nip. Iya. Yes. Apain? Kartu gua kasih lu 2000. Tuh. Jadi Lalu kemari bersono. Hah? Lu mau kemana? Ada 50.000 ya. Ada mau lihat dulu, nanti gua muter lagi. Enak banget. Baju hitam, celana hitam. Dijahit bener. Bang, abang berantem aja biar ayam pungutin. Jangan berantem, baru pungutin. Ini Mbak, ini kan dari mari. Iya. Yang dari sana mah ale cari sendiri ini. Dua ayat tuh. Ini kan dari mari. Golok. Hei, kalau berantem aja. Baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang jago berantem buktiin siapa yang bakal menang. Nah, Lawan, Bang. Jangan baca. kita berantem. Nah, tadi barusan yang dibisikin abang nih. Apaan lagi? Kamera bawa lima. Iya. Kalau dimakan enak rasanya. Iya. Lo kalau berkelahi kudu yang lama, biar banyak sawerannya. Lu yang enak. Biarin, gue pengen tahu dia. Lu mau ngapain lu di sono? Hei, lo ke gue. Kencangin gua. Tuh, tuh. Gua pengen lihat mainannya. Awas. Apa lu? Apa? Pelan dong. Lu durhaka lu. Babe lu main gampar-gampar aja. Dose. Lu itu bapak lu. Punya bapak. Lu kagak punya bapak aja lu. Kalau ngomong. Tidur di sendirian. Lu tidur sendirian. Jadi kagak punya bapak. Kagak. Oh, kagak. Lah bapak lu tidur malu. Mana? Hilang dia. Ayo lagi. Awas lu. Kenapa lu pilek lu? Eksa lu jari lu. Muter Muter lu. Jari saweran. Saweran pakai dicari. Awas. Kita berantem aja. Berantem aja biar abang yang berhentiin. Nah, lagi bang, pungut. Yang disawer siapa? Kebetulan. 2.000-an gua dikasih 2.000-an gua. Alhamdulillah. Nyandek banget lo. Kalau ada tambahin lagi. Iya, 20.000 lumayan. Oh, pakai golok, Bang. Nah, golok. Goblok dari mana goblok sih? Bacok, bacok, bacok bapak lo biar malu kawin lagi. Matiin. Jangan. Cakep. Lu takut lu bacok bapak lu. Apaan nih, kok begini aja? Harus ini mulu ya. Di sana minta dong lah, curang. Lu ngeledekin lu ambil yang gede. Hah? Gimana, Bang? APUD boleh masuk ke rumah saya? Pegang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.